Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa video-ona. Ripengrang, nigimna da·alni video de ian unboxing video ong·enga. Na·simangna anga mesokatgen, maiko ian online ka·achim, anga online ka·mo, nigimna maiko online ka·achim na·simangba nikangna gita man·gen, na·simangna da·o anga mesokatgenmo. Ia, dal·a. Thumbnail-na ne. Thumbnail-na anga shooting ka·akona. Ong·ai nokmo. Iara maiachim. Ia. Iako na·simangna da·o kulie mesokatgen, na·simangba nikangna gita man·genmo. Joljol kuliatainajokmo, maina an·ching betbete dongda maina. Dikimna ian da·al sokbaa, dikimna iako anga, angade da·alde ra·ejajok. Mami, angni mami, biko ra·sona aganataijok, nigimna biasa ra·baijok, uko da·o na·simangna anga mesokatna skaengamo. Maia man·chera nisrangna. Are an·tangde ma·sia, diba na·simangsa ma·sijamo. Kuliataina dakna. Dakchak dakataina. Nibone maia man·chane. One, two, three. Kode galatainajok. One, one, two, three. Ia, nikatkujawa. Iara. Iko side-o donatna. Ia kai. Maia? Juta. Imi imi inggipa gitko daribok re·joko chrokna niming juta online ka·jok. Iako ganimingna daribok re·gnok. Dake mingnade. Imi imi gitko gipako. Imi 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 gipako chrokna online ka·jokro. Ian, ia juta online ka·atamo. Ian Meesho-niko ka·ata. Ian first time angade Meesho-niko juta online ka·ateni iade ian. Damde baitaba dongachimde. Anga mesokatenga, ia screen-o da·o mesokatengamo, ia na·simang niabejok. Baitaba, ai jeba ong·china damko aganatjanamo, ia na·simang nikangenga damkoba, nikangaia, niangaibo. Daribok re·joko, imi imi gitko chrokbagen, iako gane re·anggen. Aro online ka·kugen chola longpant. Dake mingna daribok igen. Ia. Ian thumbnail-na silbatgenkon. Ainok. Maiachim ian ibo. Dake ong·genkon. Puma nakgipa. Puma, Puma. Namama namjama gane nijokosa ma·sigenokne. Silama siljama. Tip-top ong·ama ong·jama. Angna krama krajama. Ganjokoha ma·sia ronganajok na dakani saromo. Name dake man·cha. Sokatchanggen. Basakoba ganjoko na·simangnaba aganataigen ian mija juta online ka·gipa niming aganataigenmo. Degimna ian maiko mesokdamgen ia. Name mesokatna ia. Ia. Silama siljama comment ka·e uiatabejok na·songsa pangchaka an·tangde sile niken online-de ka·jokmo. Deba na·songsa maike nika sile nikama sile nikjama ia comment ka·atabejok Puma. Sile nikode sile nikanatebo. Jutanan diba like-de ka·bone. Iana like ka·terbo. Jerangan niahachim ia like-de ka·terbo. Silode sila, siljaode siljanatebo. Mamung ong·ja comment ka·nademo. Silode sile nikanatebo. Sile nikjaode sile nikjan ia aganatebo. Jeba ong·chinamo. Degimna ian unboxing. Uainokmo. Degimna ripengrang na·simangna iaksan anga unboxing ka·atamo. Degimang ian alamala na·simangnaba mesokatasan ong·aia. Rasong daka, maiba daka ine chanchinabemo, sobrangde dike chanchinaba donga. Deba rasong dakade ong·ja, deba ian na·simangba ka·na sikenchim ong·ode ka·bo, ian anga Meesho-niko ka·a. Silama siljawama, ganjokosa ma·siagenok, angna krama krajawama. Baitaba number-ko anga number 6-ko ka·ata gita nikenga ne. Number 7, 6 ong·ja 7. Anga 6-ko ka·na man·chim 6-na nambebegenchimkon, da·ode on·tisa dal·su dal·su nikenga indiba. Angaba ja·di dal·ani gimin mairokom ong·gen ma·sijamo. Jeba ong·china, ian online ka·giminde ka·gimin mo. Demna ian video-koba inon bon·ataenga mo. Ripengrang na·simangni ia video-ko chakchikani gimin sakanti sakprokon mairong pile miteljok. Demna ia jutana like ka·bo. Demna mikkangchi video-ko niruna gita channel-ko subscribe ka·bo. Demna bell icon-ko click ka·emna ua all ingipao select ka·e donbo. Da·ode subscribe ingipaba uan gisim gisim dakgipasa jokna na·simangko subscribe ka·e donna gita gualnabe. Demna ripengrang jeba ong·china mo. Na·simangni ia video-ko chakchikani gimin sakanti sakprokon mairong pile miteljok. Demna sakantikon mitela mo. Bye bye. Good night. Aganangnan changpiljajok. Bye bye.